Початок номер 18. Благослови народы, сердцем Твою славляет, пай же выписать каштоны, нашим сердцем сберегает, за любовь Твою приносим, то есть все, что сегодня мает, сердце Бога щиро просит, хай же нас не потеряет. Сердце Бога щиро просит, хай же нас не потеряет. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Błogosławi i Ducha Twojego. Święta Jusza, pełne Pranajświętейшее serce Jezusa, bude prosić Boże miłosierdzie всех tych intencji, jakie my prosimy przed Świętą Juszą, jak właśnie społacie świętania wola Boża. Ksiądz Aleksander modli się za duszę czystą, ciemniejszej, jakie najbardziej potrzebują Bożej miłosierności i prosić za wszystkie nasze grzechy, jak my mogli godno zważyć wekryją najświętejszą ofiarą. Spowiadajmy się Bogu Всемогутнему и вам, браты и сестры, что сгрешил я верой, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje się nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Modlę się. Panie nasz Boże, одари нас всех цнотами сердца Твоего Сына и запаления Его любовью, как мы стали подобными на Его, и отрывали делу вечным откуплении, проспада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарич в едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Amen. Читание книги пророка Йоэля. «Подпирожитесь и голосите, святары, плачьте, слуги алтара. Увоходьте и ночуйте в мешковине, слуги Бога моего. Возникла с дома Бога вашего ахвяра некрывавая и знакою. Обвястите святый пост, скличьте сходу,
Зберите старейшин, усіх жихарів країни, додому Пана Бога вашого, і закликайте Пана. О, який день! Близко день Пана, він прийде от всемогутного не без пустошения. Затрубите утрубы на Сиёне, кричите на горы моей святой, нехай сполохаются все жихари земли. Бо приходит день Пана, бо он близко. День темры и змроку, день облачный и им близкий. Як світання розходиться по горах, народ великий і муцний, якого не було спраздетку, і після його уже не буде з покоління в покоління. Это Слово Божие. Дякуємо вам Богу. Pan bude súdiť svet sprawiedliwa. Pan bude súdiť svet sprawiedliwa. Буду дякувати Тобі, Пане, всім серцем, а ввіщать усі Твої суди. Буду радоваться Тобі і веселиться, śpiewać imieniu Twojemu najwyższym. Pan będzie sądzić świat sprawiedliwa. Ty dokarmił narody i zniszczył bezbożnika, ściął ich imię na wieki wieczne. Narody poupadali w jamę, jaką wykopali sami. У сетку, что я сховали, потрапила ихняя нога. Пан будет судить свет справедливо. Але Пан тримає навеки, и Он трон свой поставил, как судить народы. И Он будет судить свет справедливо, а судить народы в правде. Pan bude súdiť svet sprawiedliwa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Цяпер князь гэтага свету будзе выкінуты вон, і я, калі буду узняты над зямлёю, усіх прыцягну да сябе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Луки. Слава Тобі, Пане. У той час, калі Jesús выганяў злых духаў, казалі некаторыя з натоўпу. Ён выганяе дэманаў сілай Бальзэбула, князя дэманаў, а іншыя, выпрабоўваючы, патрабавалі ад яго знаку з неба. Але ён, ведаючы іхныя думкі, сказаў ім: усялякае валадарства, якое падзялілася ў самім сабе, спусташаецца, і дом падае на дом. Калі ж і сатана раздзяліўся ў сабе, як устаіць валадарства ягонае? Вы ж кажаце, што я сілай Бальзэбула выганяю злых духаў, а калі я сілай Бальзэбула выганяю злых духаў, то сыны вашыя сілай у каго выганяюце, таму яны будуць вашымі суддзямі. Калі я пальцам Божым выганяю злых духаў, то прыйшло да вас Божае валадарства. Калі ўзброеная сіла пільнуе свой двор у бяспецы маёнтак ягоны, калі ж мацнейшы за яго напаці і пераможа яго, то возьме ўсю зброю яго, на якую спадзяваўся, і раздасць здабычу сваю. Хто не са мною, той супраць мяне.
І хто не збирає са мною, той розкидає. Коли нечистий дух вийде з чоловіка, то ходить по безводних місцинах, каб знайти відпочинок. І не знаходячи, каже: вернуся до свого дому, откуль вийшов. І прийшовши, знаходить його вимітеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою ще 7 духов, більш злих за його, и увайшовши живуть там, и опошнім стан этого человека становится горшим за попереднім. Гэта слово Пана. Хвала Твоє, Христе. Сідайте. Сьогодні Євангелія говорить так. Усілякое володарство, якое поділилося у самим собі, спустошається, і дом падає на дом. Коли поглядеть на наше життя, що з'являється нашим особливим володарством? Володарством передусім з'являємося кожен з нас, бо дбаємо о чистоті нашої душі, дбаємо і стараємося як не жити у греху, але у свячальній ласці, стараємося імкнутися на володарство небесного. І тут варто запитатися, кого я в житті вибираю і на кому це володарство моє побудоване? Коли на Богу, то вельми добре. Коли на тим, що Боже, то вельми добре. Але ведаємо, що чоловік може вибрати щось інше. І поэтому вельми варто ще раз це усвідомити, що все моє життя повинно бути побудоване на Богу. Де ще моє володарство? Володарством так само моїм вельми близьким з'являється сім'я. І справді, завсюди сатана хоче, каб появилися якісь поділи у этой як же вельми важной супольності. І поэтому вельми важно так само запитати, а на чим будується життя в моїй сім'ї? І чи на Пану Богу? Чи є молитва, яка підтримує життя, це справді Боже володарство? Чи є учинки милосердності потрібні у моїй сім'ї? І чи передусім є любов, яка вельми потрібна? Коли ж все ж таки не Бог на першому місці у моїм житті чи у моїй сім'ї, то треба зробити одну вельми просту річ, об якій сьогодні учить нас пророк Йоель у першому читанні, кажучи сьогодні вопрос. Обоходьте і ночуйте в мішкалині, бо зникла, обвестите святий пост, скличте сход, зберите старейшин, усіх жителів країни додому Пана Бога вашого і закликайте Пана. Коли щось не так, то сьогодні просто нам пророк Йоель учить. Наверніться. А для этого потрібно справді навертання. Може, треба і пост, може, треба і мішкавніну одіти, яка справді це показує. Бо завсюди є дорога до Пана Бога, і своє життя я повинен будувати на Богу. Образ Ісуса Христа, який визволяє нас від греху, и веди до светла правды, вознесем до Бога нашей покорной молитвы. Молимся за святый костел, как он был местом светлым Христового володарства. Тебе просим. Молимся за суддів, как натхненные Духом Святым, яко завсюди керовалися принципами любові и справедливости. Тебе просим. Молимся за всіх, хто порушає 6-ю заповідь, каб яны зразумели, що принижають годність свого тіла, якое з'являється святиней Духа Святого. Тебе просим. Молимся за нас тут собраних, каб удел святої мши поглубляв наше единство и вел нас шляхом Божьей правды. Тебе просим. Молимся во всіх інтенціях, в яких відправляється свята Мша, доручаючи ці всі просьби
Jezus miłosierny, Ciebie prosим. Выслухай нас, Усемогутный вечный Боже, Ты ведаешь потребу всех людей. Выслухай наши просьбы и учини, как мы доверяли Твоей добрыне, праз Христа Пана нашего. Аминь. Наш Патре, князь небесный, мир нами живет, безумным надежду и радость дает, покорно приходит до нас на алтарь, как стать нам фальшивой, надеждою ждать. Наш пановый пастырь в притулах славы, дает сила у сердце своим, любовью святою глаголит наш Бог, и сон разгоняет надежды страхом. Молитесь, как мою и вашу я охрану, принял Бога и Тету Всемогутной. Нехай вам Бог примет яростью Твою, На прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Христу Святому. Боже милосердный, Отче, в своей безмежной любви добрый Ты спасал нам Твоего единородного Сына. Дай, как припоенные язык, могли принести Тебе надеждою отвягу праз Христа Пана нашего. Аминь. Pan z Wami, И с Духом Твоим, u góry sercy, пусть моим и podziękuję Panu Bogu naszemu. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і злавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Święty Ojcze, Всемогутny Wieczny Boże, праз Христа, Пана нашага. Ён узвышаны на крыжы, у сваёй бесконцай любові, ахвяраваў за нас сябе самога, з яго правітага боку пралілася кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакрамэнты касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца Збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы: Святый, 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 Пан Бог Всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышине. Благословенный тот, кто приходит в имя Пана, Хосанна на вышине. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца усялякай святости. Таму просим Цябе, освяти гэтыя дары рассою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и крывёю нашего Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб и подяку Табе складаючы, ламаў и раздаваў сваім учням, кажучы: «Вярыце и ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczerzy udział kielich, znał Tobie podziaku składaючи Pana swoim uczniom, кажучи: «Вярыце i picie z Jego все, bo гэта ёсць kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта wielka tajemnica wiery. Обещаю снег свою памятью, вызнаем Твое воскресение и жадаем Твоего рисования. Wspominający śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, achwaluję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję Ci, że
нас godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учит нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый забрал у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеян по всем свете. Удосконали его в любови разом с папой нашим Франтишком, біскупом нашим Казимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надійному воскрешенні, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволим убачить святого ліпша Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юсопом и Евранником, со святыми апостолами, со святым Арканьолом Михайлом и усіми святыми, які справедливо подавалися Тебе, ко всім і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, z Chrystom i u Chrystie, Tabie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, raz u все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, который в мире, святейшее имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам праведные наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas za wszego zła, daj łaskawa upokoju dni naszych, da pomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od strachu i zachowane w środkach niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твое благодарство и помощь и хвала. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim supokój покидать Wam, supokój mój daj Wam. Prosim, nie zważaj na grachy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И Духом Твоим. Передайте ближнему знак supokóju. Jak wiesz na ziemi, i światu, zmiłuj się nad nami. Baranu Boży, jaki wiesz na ziemi, i światu, zmiłuj się nad nami. Baranu Boży, jaki wiesz na ziemi, i światu, a daj nam spokój. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягорою. Пане, я не варты, Как Ты пошел в меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Будь прославленный, Боже наш, что я Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать, і серця чистим заховать. Езу, не покидай меня, моя душа Тобой живет, ужас терпения поможи, вытривать Твоей любви. Молимся. Ojcze łaskawy, my przyjęli sakrament Twojej любові, i pokorna Ciebie prosimy, jak my na ziemi byli podobnymi na Chrysta i stali udzielnikami Jego chwały w niebie, jak i żyje i władać na wieki wieczne. Amen. Święty Archanioł Michale, Бережи нас, узнаем, будь нам обороной, супер спокусы и вас от слова духа, потом напросим, нехай я вознишь Пан Бог, а ты, княже войска небесного, могутностью Божией, стиму первого шагана и лиши злых духов, якие нас Богу смерть спасите. Аминь. Удачный покоёвый, Синами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, удачный покоёвый, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь замченный покоёвый, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Panie Jezu Chryste, wysłuchaj wśród nas w Najświętniejszym Sakramencie. Dziękuję Tobie za uświetloną łaskę, jakie spasłaś każdego dnia na nas. Przepraszamy za grzechy, kto znieważają Twoje najświętniejsze serce. Proszę Ciebie za wszystkich, kto odeszł od Pana Boga, od Twojej Bożej miłosierdzia. Boże, одари их спокоем и сокровенной любовью, как они открыли сердце праведного життя, який есть только у Тебе, живий і правдивий Бог. Просим Тебя так само по всіх тих інтенціях, яких ми молимося, які носимо в глибині свого серця, тих, яких була справована свята і мша, але так само за тих людей, яким ми свою молитву обіцяли, які потребують її в цю хвилину. Просим за добродеяние миродавців нашої палатки, будівництво санктуарії Божої милосердя, а так само за всіх тих, хто шукає Ciebie всім серцем. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władajstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, яко мы отпускаем виноватым нашим, и не вводи нас в искушение, а избави нас от злого. Вітаю, Марія, повна łaski,
Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony potomok Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Віру в Бога і Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі, і у Ісуса Христа, Сина Його Одиного, Пана нашого, який був зачатий Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтським Пілаті, крижований, пом'яний, був похований, зійшов до тхвані, на третій день воскрес померлих, узійшов на небо, сидить праворуч Бога і Отця Всемогутнього, оттуль прийде судить живих і померлих. Вірую в Духа Святого, святих Христов Католицький, єдино святих, отпущення грехов, воскрешение тела, жизнь вечную. Аминь. Отче предвечный, оказываю Тебе тело и кровь, душу и Господь, немилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Который простит за грехи наши и всякого света. я Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. я Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. я Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. я Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. я Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. я Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. я Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. я Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. я Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. я Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Отче предвечный, отверю Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Который простит за грехи наши и всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Отче предвечный, офируем Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Который простит за грехи наши и всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки, Будь милосерден на нас и до всего света. или Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Отче предвечный, отверю Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа,
Każdy простить за грехи наши и всего свету. Будь милосердный до нас и до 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 всего свету. Боже справедливий, миру тобі, святого Господи, не ріши святого і Пана нашого Ісуса Христа. Каждый простит за грехи наши и всего свету. Будь милосердный до нас и до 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 всего свету. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Okroł i woda, jaka jest wypłynęła z najświętejszego serca Jezusa, jest krynica miłosierności dla nas. Okroł i woda, jaka jest wypłynęła z najświętejszego serca Jezusa, jest krynica miłosierności dla nas. Okroł i woda, jaka jest wypłynęła z najświętejszego serca Jezusa, jest krynica miłosierności dla nas. Jezu, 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 Święta siostra Faustyna, święty Jan Paweł II, święty Arkanioł Michał, błogosławiony ksiądz Witold Zapoczko, błogosławiony ksiądz Bronisław Makiewicz. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. A pożałujmy i zarazy, barani nas Boże, odrobnij zbawiona nad śmierci, ścieraży nas Boże. My grzeszny Ciebie Boga prosi, wysłuchaj nas Boże. Tajemnicu sakramenta oswajaj nas siebie, tracić moc staronie prawa, Bożonowy zapajemy, что нам розум не тумачит,
światło wiery wymienia się, Bogu wiecznemu Trójcy, prosławienie i chwała. I Ojcu i Synu razem, Twórcu wiecznego życia, Duchu szlak i pochodzić, dawcu wiecznego światła. Amen. Modlimy się. Boże, Ty w najświęciejszym sakramencie wakinu daru zbawienstwa i łuki. Prosimy Ciebie na poważnie nam tak uszanować świętej tajemnicy Twojego ciała i krwi, aby zawsze odczuwali sobie Twojego odkupienia, jaki żywiesz i władary na wieki wieczne. Amen.